Кхаарин бу Стамбулерчу Кадыкей кӀоштахь лецна Ӏедална дуьхьал акци бевллачарех иттаннаш протестхой. Демонстрацин декъашхой эргӀадбахийтар дара экономикан хьал а, мел кӀезиг 15 процентана лиран мах охьабалар а. Пачхьалкхан Ӏедална даржера бовлар а, хенал хьалха харжамаш дӀабахьар тӀедожийнера гулбеллачара. Хий деттачу протестхойн къахко гӀиртира полисхой. ГӀалин кхечу кӀошташкахь майданаш дӀакъевлинера низамаш лардархоша, дарбелла жигархой цига ца кхачийтархьама. Кхаарин дийнахь Туркойчоьнан коьрта кхерамзаллин урхалло бехктакхаман гӀуллакхаш долийра нахе урамашка довла бохуш кхайкхам бинчу ткъех социал машанашкарчу аккаунтийн долахошна дуьхьал. Шинарин дийнахь хиллачу рекордан дожарехь оцу дийнахь 1 долларх 13 ах лира лора, Туркойчоьнан къоман ахчанан дакъа жимма меттахӀоьттира, амма цо карзахбевлла нах дӀа ца тебира.